Witam Was bardzo serdecznie w nowym epizodzie serii, w której omawiam i komentuję różne ciekawe materiały znalezione w sieci dotyczące zagadnień, które pojawiają się w naszych badaniach remote viewing. Podczas naszych sesji materiały, które uzyskujemy, później niejednokrotnie znajdują jakieś ciekawe potwierdzenia i właśnie takie potwierdzenia i takie odniesienia będę tutaj od czasu do czasu pokazywał, pokazując Wam przy okazji też po prostu rzeczy, które są nad wyraz interesujące, które wskazują na bardzo ciekawą historię ludzkości, nadają dużo większego kontekstu temu, co wiemy o rozwoju ludzkości. Dzisiaj takim tematem jest struktura położona w północno-zachodniej Afryce, zwana Okiem Sahary lub Okiem Afryki. Jest to coś, co jest widzialne z bardzo dużej wysokości jako koncentryczne okręgi. I jak się w trakcie dzisiejszego epizodu przekonacie, z dużym prawdopodobieństwem jest to położenie Atlantydy. Położenie konkretnie nie tyle, wiem co pomyślicie, Atlantyda, przecież Atlantyda miała być wyspą. No właśnie, z naszych badań remote viewing zaczął się wyłaniać bardzo ciekawy obraz tego, jak Atlantyda wyglądała i jak wyglądał kataklizm, który Atlantydę zmiótł z powierzchni Ziemi. To, że Atlantyda była wyspą, jest przekłamaniem pochodzącym z uproszczenia, jakiego dokonali jacyś dziennikarze, jacyś fascynaci tematu, bowiem w opisie Platona, na który się powołuje większość badaczy, jest to historycznie jedyny znany opis, odniesienie do Atlantydy u Platona. Mowa jest o tym, że było tam miasto otoczone, ląd otoczony wodą i tak dalej. Więc ponieważ był to ląd otoczony wodą, to w uproszczonym myśleniu stwierdzono, że prawdopodobnie była to wyspa. Tymczasem, jak się dzisiaj przekonacie, pozostałości ostatniego wielkiego miasta cywilizacji atlantyckiej mamy dosłownie pod nosem i są absolutnie przekonujące wskazówki na to, że jest to faktycznie to miejsce. Zanim zaczniemy oglądać, tylko jeszcze uzupełnię, dopowiem, że cywilizacja Atlantydy to nie było jedno miasto, to nie była jedno siedlisko ludzkie, to było całe imperium. Imperium, które prawdopodobnie miało dość duże zdolności ekspansji i zajmowało spore tereny, a to, co kojarzymy z Atlantydą, to jedno miejsce o tej budowie opartej na koncentrycznych kręgach jest prawdopodobnie niczym innym jak ostatnim dużym miastem cywilizacji atlantyckiej w jej schyłkowym okresie, które właśnie uległo zagładzie w tajemniczym kataklizmie, do którego jeszcze wrócimy. Także tyle na początek. Dzisiaj przedstawiam Wam materiał, który omawia na bazie bardzo materialnych badań, zebrania pewnych obserwacji. Jak się przekonacie, dzisiaj będą rolę w tym wszystkim grały badania CIA ze wszystkich dziwnych organizacji, właśnie CIA i wywiad amerykański, który badał to miejsce. Wiemy, że badał, jest to w dokumentach. Wiemy, że utajnił to, co znalazł po prostu, bo to też jest w dokumentach. Zaczynamy i będę od czasu do czasu zatrzymywał, żeby skomentować. Bizarre place in the remote Western Sahara Desert called the Riszat structure. And if you've never seen or heard of this place before, you are in for something truly fascinating.
Some people refer to it as the Eye of the Sahara or the Eye of Africa, and when you see it from space, it's not hard to understand why. I mean, it really does look like an eye. And people are absolutely stunned when they see it for the first time. Between its unusual symmetrical shape, color, and immense size, it takes many people by curious surprise as they wonder not only what this thing Prawie 50 km szerokości. To jest spory kawałek, na którym można mieć spore miasto, sporą metropolię. is, but how did they go their whole life without seeing or hearing about it before? However, the fascination of this place goes far beyond its intriguing shape and design. 2 years ago, I made 3 videos where I shared more than a dozen remarkable similarities between this structure to that of Plato's description of the legendary lost ancient city of. O, tutaj mamy właśnie odniesienie do opisu Platona. To po prawej to jest grafika stworzona przez artystę na bazie opisu Platona, gdzie mowa o określonej ilości kręgów, zabudowy oddzielonych właśnie kręgami wody. I ilość tych kręgów, w tym momencie wyleciała mi ich liczba dokładna, ale dokładnie odpowiada temu, co widzicie po lewej stronie, czyli zdjęciom satelitarnym, zdjęciom z wysoka właśnie tej struktury. Dokładnie zgadza się ilość tych okręgów, zgadza się skala, a jak za chwilę przekonacie się, zgadzają się też inne rzeczy. Aha, i zanim przejdę dalej, dlaczego w ogóle zainteresowałem się i dlaczego zwrócił moją uwagę ten materiał? Dlatego, że jednym z celów, jakie badamy co pewien czas z nowymi szkolonymi remote viewerami w instytucie, jednym z celów jest Atlantyda właśnie. I to, co opisywały osoby odnośnie Atlantydy, bardzo się zgadza z pewnymi aspektami tego, co tutaj się dzisiaj pojawi. Między innymi zresztą, kiedy badaliśmy, na którychś badaniach celem była ta struktura, czyli oko Afryki. Pamiętajcie, że zawsze nasze badania są w ciemno, czyli nie podajemy remote viewerom, teraz będziecie badać oko Afryki, tylko cel jest ukryty za identyfikatorem w postaci ciągu cyfr losowo przypisanych do celu. I osoba postrzegająca otrzymuje tylko ten identyfikator, nie ma pojęcia, co będzie celem badania. Ma tylko cyferki jakieś. Koncentrując się na tym identyfikatorze, percepcją pozazmysłową dociera i zaczyna opisywać. Stąd też te wyniki tych badań są po prostu bardzo wiarygodne, bo nie pochodzą z zasugerowania treści, tylko przy kompletnym badaniu w ciemno osoba zaczyna relacjonować. No i jeżeli potem się coś pokrywa z weryfikowalnymi jakimiś informacjami lub nawet na logikę pewne rzeczy się pokrywają, no to możemy brać pod uwagę, że to jest właśnie prawdziwa informacja. I jednym z takich ciągów, takich osobnych badań, najpierw było badanie Atlantydy, opisano właśnie te pewne aspekty związane z tą budową miasta i pewnymi rzeczami. I ileś miesięcy później ta sama grupa badała również tak samo w ciemno właśnie tą strukturę oka Afryki. I co ciekawe, właśnie niektóre osoby podczas badania relacjonowały wtedy, że opisywały w ogóle tą okrągłą strukturę i tak dalej i mówiły wtedy, mam takie wrażenie, że mam takie samo wrażenie jak wtedy, kiedy badałem kilka miesięcy temu Atlantydę, że to jest taka atlantycka energia. Przy badaniu oka Afryki, gdzie cel był czysto materialny obecnie, a jednak remote viewer rozpoznał sygnaturę energetyczną, którą zapamiętał z sesji Atlantydy. A kiedy później z inną grupą badaliśmy
Atlantydę. Właśnie cel był ponownie Atlantyda, co pewien czas te cele z różnymi osobami, z różnymi remote viewerami przeszkolonymi na nowych kursach badamy. I oczywiście zawsze w badaniu w ciemno. To kolejni remote viewerzy, którzy badali, zapytałem, opisywali już pewne aspekty rozpoznawalne dla mnie, przynajmniej dla aspekty rozpoznawalne, charakterystyczne dla cywilizacji atlantyckiej. I w takim razie pod koniec powiedziałem, gdzie to miejsce jest zlokalizowane. Zgadnijcie, gdzie wskazywano na mapie. Na północno-zachodnią Afrykę. Dokładnie tam, gdzie znajduje się ta struktura. A więc nasze badania bardzo mocno wskazują na to, że to kluczowe, mityczne miasto, które tak naprawdę nie było całą Atlantydą, a ostatnim dużym centrum cywilizacji atlantyckiej, która trwała dość długo i przechodziła sama w sobie duże zmiany i turbulencje. Ostatnie to rozpoznawalne i kojarzone wielkie miasto Atlantydy właśnie znajduje się w tym miejscu. And these similarities are so astounding that the topic of Atlantis and the Riszat structure quickly became one of the most discussed and hotly debated topics involving lost ancient human civilizations, as tabloid news outlets from around the world picked up on the story, and the videos ignited thought-provoking conversation as to whether or not it's possible that the lost city of Atlantis actually existed, and if so, had it been hiding in plain sight in the remote, desolate Mauritanian desert of Africa for thousands of years. But even for most people, when they hear the words Lost City of Atlantis, most would usually think of some animated Disney movie about a fictional underwater city, or perhaps some beach resort in the Bahamas. However, a little known fact is that the true origins of the tale of Atlantis originates from the ancient Egyptians, as they had carved in stone that there were survivors of Atlantis, which were said to be a sophisticated civilization. Słyszycie, sami Egipcjanie twierdzili, że są potomkami ocalałych z Atlantydy. I w zapiskach właśnie egipskich są odniesienia do Atlantydy. I co ciekawe, właśnie nasze badania też to potwierdzają na różne sposoby, żeśmy ten wątek penetrowali i badali i z dużą dozą prawdopodobieństwa właśnie cywilizacja Egiptu starożytnego została założona przez niedobitki z katastrofy atlantyckiej. Zresztą, jeżeli spojrzycie na mapę, to jest to relatywnie też niedaleka droga pomiędzy właśnie zachodnio-północną Afryką a Egiptem i właśnie po pewnych wydarzeniach próbowano zrekonstruować technologię i elementy kultury Atlantydy właśnie w Egipcie, ale to jest temat na zupełnie osobny materiał. Do tego jeszcze wrócimy w przyszłości. That existed some 12,000 years ago. That was until their island was obliterated by a cataclysm, and the survivors of Atlantis found their way to the Nile Delta region to start all over again as. Mowa tu przed chwilą była o przybliżonej dacie około 12 000 lat temu. Ona się bardzo często w różnych miejscach przejawia i faktycznie z dużą dozą prawdopodobieństwa ostatni duży kataklizm, który wstrząsnął życiem na Ziemi, był właśnie około 12 000 lat temu. Colonizers. And I'll be retouching on many of those similarities again in this video, as incredible new information has come to light, and it is now time to revisit this topic again. You see, the interest in the Eye of the Sahara is not just limited to us here chatting about it over the internet, because it turns out that the CIA has also had quite an interest in this place as well, and it goes back decades. So get this, there are declassified CIA documents on the Riszat structure, the Eye of the Sahara. That's right, and I've seen the released files with my own eyes, and I'm going to share them with you here as well.
And I have to say that this stuff is beyond interesting. However, let me just say that there's nothing in these declassified files that say anything about Atlantis or lost ancient civilizations. What they do say is quite interesting. However, what these files do not say, the parts that are redacted and still classified, is really going to get you thinking. So where do I begin? Well, it turns out in 1967, the CIA conducted a secret mission where they sent military aircraft to conduct covert surveillance and scientific experiments on about a dozen different sites from around the world to study for geomagnetic anomalies. And of the few places in the world that they chose to study on this top secret mission, the mysterious Eye of the Sahara just so happened to be one of them. And like I said, the stated purpose of studying these sites was for identifying geomagnetic anomalies, which, if you're not familiar, Anomalie geomagnetyczne. CIA w 1967 roku prowadziła wtedy tajne badania w różnych miejscach na świecie, badając z jakiegoś powodu niewyjawionego, anomalie geomagnetyczne, elektromagnetyzm. Bardzo ciekawa sprawa. the Earth's geomagnetic field is what shields us from the vastness of space, which, when you think about it, is incredible. I mean, it allows our planet to travel through the cosmos at incredible speeds, all while protected from the vacuum of space as we live comfortably and safely within a seemingly invisible shield that's in the shape of a bubble. So now that this secret mission is declassified, what were the results of that mission and the scientific experiments? Well, we don't know, because that part is still classified, as there is nothing in these release files that say anything about what the findings of their scientific study were related to geomagnetic anomalies or their covert surveillance. Which is utterly weird when you consider that this was back in 1967, 54 years ago from 2021. W 1967 roku prowadzono te badania, CIA prowadziła te badania. Wiadomo, że między innymi badano pole elektromagnetyczne w tych miejscach, w tym w miejscu, które nazywamy okiem Afryki, tudzież okiem Sahary. I wiadomo, to jest dostępne, natomiast do tego czasu wciąż utajnione jest to, co znaleziono. Dla porównania, badania remote viewing były ściśle tajne i praktycznie mniej więcej od końca lat 60., w zasadzie powiedzmy w zaokrągleniu od lat 70., zostały odtajnione. Większość materiałów, a przynajmniej spora część materiałów została odtajniona i sam temat w 1990 roku. I dlatego właśnie możemy się tym zajmować, interesować i tak dalej, bo ta wiedza została po prostu upubliczniona i zainteresowani badacze mogli to dalej pociągnąć, eksplorować. Osoby, które brały udział w wojskowych eksperymentach, częściowo mogły zacząć o tym mówić, dlatego o tym wiemy. I teraz dla porównania to badanie, wyniki tego badania, tego pola elektromagnetycznego i nie wiadomo czego jeszcze, do tej pory są tajne. And we still don't get to know what the results of their findings were? So yeah, is it just me, or is that strangely interesting? But here's the thing, that is just the beginning of where things start to get weird. In fact, that is probably the least interesting part of these declassified files. Now, before I share that next part, I must first revisit a few of the remarkable similarities between the Eye of the Sahara to that of the tale of Atlantis, so that way we can all truly appreciate just how interesting / bizarre all of this actually is. As I discussed in my previous videos, the story of Atlantis originates from the ancient Egyptians, and they had described an empire named Atlantis, which consisted of 10 kingdoms, and the capital of Atlantis was on an island that consisted of 3 rings of water and 2 of land, which, of course, when we look at the ar-Riszat structure, you see that it would precisely match that specific detail of 3 rings of water and 2 of land. And not 3 pierścienie wody i 2 lądu.
Tak opisywali Egipcjanie, między innymi, a potem Platon opis Atlantydy, tego miasta, tej stolicy. Oczywiście jeszcze do tego w środku jest ten centralny obszar, tak, który nie jest pierścieniem. Not only that, it was said to open to the sea at the south, which is exactly what you see here at the Riszat. In fact, you can literally see the striations in the sand where water once flowed through it. But not only that, those white blemishes are indeed salt, an unbelievably significant detail which I'll discuss more. Pozostałości soli, sól morska na tym terenie, te białe obszary, które tutaj widać. More of in a moment, but Atlantis was also said to have mountains to the north, mountains that were said to have rivers run through them, which, yes, there are mountains with evidence of ancient water flow north of the Riszat. Atlantis was also said to be surrounded by a large plain, which also exists for hundreds of miles on both sides of the Riszat structure. Another striking similarity is that Atlantis was said to consist of black, red, and white colored stone, which is incredibly interesting when you. A propos jeszcze tych równin oraz tych gór, które były wspomniane, to też nam po prostu w opisie badania Atlantydy taka charakterystyka terenu wychodziła. See all the stones of that color in and around the region of the Riszat. There was also said to be an abundance of elephants, and elephants live in Mauritania today and have for thousands of years. In fact, there's an even ancient cave art depicting elephants not far from the Riszat. And Atlantis was also said to have an abundance of exotic fruit and vegetables, which makes the case for it being in North Africa even more compelling, considering that we now know that the Sahara Desert didn't even exist until somewhere around 11,600 years ago, where it went from green to desert in practically an instant. But many. Dokładnie. Nawet ostatnio spotkałem się z takim zupełnie naukowym artykułem, który dotyczył zmian klimatycznych. Nie badał Atlantydy, natomiast odnosił się właśnie do tego, że Sahara, północna Afryka i teren obecnej Sahary był wcześniej żyzny, zielony i tutaj faktycznie w tych starszych wglądach w Atlantydę wygląda na to, że było tam zielono i dopiero to, co się wydarzyło później po katastrofie, tam zaczęło być właśnie tak pustynnie i jałowo. Także to się absolutnie zgadza. Niektórzy remote viewerzy też byli właśnie zaskoczeni trochę właśnie tymi aspektami takiej niemalże, że dżungla i tak dalej, a teren właśnie Afryki Północnej. Many people are not aware of this incredible fact that the Sahara had previously been a lush green tropical paradise at the same time that Atlantis was said to exist. In fact, it was said to be made up of the largest freshwater lakes and rivers ever known to exist anywhere on Earth, which of course would support that the region of the Western Sahara would have naturally growing fruits and vegetables. But alleged vegetation that no longer exists in this region aside, Atlantis was said to have an abundance of metals, including iron, copper, and gold. Well, it turns out that Mauritania's most common exports today include iron, copper, and gold. But the similarities do not end here. You see, Atlantis was said to be created by the god Poseidon, and Poseidon had 10 children that came from 5 sets of male twins. And each of these 10 children would individually be ruler of the 10 kingdoms that made up the empire of Atlantis. And the firstborn would rule the capital, and his name was Atlas. So does anyone want to guess who the name of the first king of Mauritania was? King Atlas, who ruled over the Maori people, which is why the land is called Mauritania today. And not only that, the vast mountain region located north of the Riszat just so happens to be named the Atlas Mountains. Słyszycie? Góry Atlas, po prostu Poseidon. Wszystkie te nazwy, one jakby tutaj są
się pokrywają i mają po prostu tutaj związek z tym terenem What i z a Atlantydą. coincidence. Now, another incredible detail involves this map. Herodotus is considered by many to be the father of history due to his extensive historical documentation. In fact, we wouldn't even know about the Greco-Persian Wars if it wasn't for him. And some 2,500 years ago, he made a written, detailed account of the known world at that time. However, he himself did not draw out this map. Others, and I do not know who or when, read through his various works and annotated that the people of Atlantis lived in this region you see here, which just so happens to be the same general location of the ar-Riszat structure. What are the odds of that? The very same place that has a highly unusual land feature that consists of symmetrical rings. Now, the similarities do not even end here. Go watch my 3 other videos on this topic, because for the sake of brevity in this video, I want to share new information that has come to light. But just to sum up where we're at so far, the most striking comparisons include that the ar-Riszat would have 3 rings of water and 2 of land, an opening to the sea at the south, mountains to the north with evidence of water erosion, black, red, and white colored stones, an abundance of iron, copper, and gold, a vast plain surrounding on both sides. Elephants existed in this area, and not only that, evidence of profound amounts of vegetation existing at the same place and at the same time of when Atlantis was said to exist. Now, these similarities are pretty remarkable. However, that does not necessarily prove that this is the long-lost location of Atlantis. Prawda, ale faktycznie zauważcie, ile tu jest zbieżności. No, zbieżności są niesamowite. Same w sobie nie jest to jeszcze ostateczny dowód, ale zobaczmy, co będzie dalej. In fact, there are many different counter-arguments on why this could not be the site, which I'll be discussing in detail later in the video. But let me first circle back to the declassified files on the Eye of the Sahara. Like I mentioned, these files do not say anything about Atlantis or lost ancient civilizations, nor do they include the very results of the scientific study for geomagnetic anomalies, which is so weird considering, again, it's 54 years later, and we're still not allowed to know, because here's what I consider to be the weirdest part of all, which involves the entire context of this study itself. Quote, while the scientific aspects of this survey are totally unclassified and available to the worldwide scientific community, blank, redacted, not unclassified, as in still classified 54 years later in 2021. Let me read that again. While the scientific aspects of this survey are totally unclassified and available to the worldwide scientific community, nothing. What did the rest of this half page that is now whited out and redacted, and even which continues on to a small portion on the next page, what did all of this say? It's quite literally the entire context of the mission itself, and yet it's still classified. They purposely removed it decades later. So ask yourself, 1, why did they end up not including the results of their findings within the released declassified files, despite the fact that they said that they would? 2, why did they classify the mission itself when they had also first said that it wasn't going to be? And 3, why is this giant portion redacted from the declassified files themselves? No, ewidentnie znaleziono tam coś, czego się nie spodziewano znaleźć. Coś, co miało znaczenie takie, aby to utajnić. I początkowo samo badanie, zresztą fakt, że to badanie się odbyło i jakby jawność tej informacji może mieć duże różne implikacje wysyłania pewnych sygnałów do pewnych wtajemniczonych grup i tak dalej. Tutaj nie będziemy się w to teraz zagłębiać, ale fakt faktem, że jest to bardzo prowokujące do myślenia, że mamy przed sobą dokument opisujący fakt wykonywania pewnego badania, które sugerowano, że z założenia ma być jawne, a efekt został wygumowany i jest utajniony. Like I said at the beginning of this video, that is strangely interesting, isn't it? But let me be clear, I am not suggesting that these
files had anything to do with Atlantis. But at the same time, I do find it interesting in that Atlantis was said to have special geologic properties to it. For example, the center island of the capital was said to have two springs of fresh water, one of cold, the other warm, and that in itself would be geologically unique. So the fact that there was something about this site that led to a top secret study for geomagnetic properties makes me wonder, particularly when you realize that most of it is still classified in so many decades later. And especially when you consider that this site just so happens to have so many uncanny similarities to the description of Atlantis as I just shared. But with all of that said, do you guys want to hear some new information that I've learned that makes this location even more compelling? So, despite the striking similarities at the Riszat in comparison to Atlantis, many people still have doubts that the eye could even possibly be the location, as the structure today is more than 1,200 feet above sea level. So, how could this place be the location of an island that once met the ocean? Well, notice the various areas of white coloration that you see not only from the air, but from satellite imagery. A dochodzimy tutaj do fragmentu kwestii odpowiedzi, jak to mogło być właśnie ta stolica Atlantydy, która według opisów miała połączenie z morzem, kiedy obecnie ten teren nie ma połączenia z morzem i znajduje się sporo ponad poziomem morza ten teren. Tutaj będziemy mieli odpowiedź. As well. These white blemishes are indeed salt. You can even go there and taste it right off the ground yourself, as my journalist friend Josh Sigurdsson did, and what an insanely epic trip he had to this site. In fact, he almost died, and I encourage all of you to go and watch his video on BitChute. But something many people do not know is that this region has an abundance of salt at surface level. In fact, you can read articles about the salt caravans that exist in Mauritania today. This is something that is widely documented yet little known. This salt came from the ocean, and you can literally see it in the exact areas where cataclysmic flooding once flowed through here, as you can see from satellite imagery. And even the areas of the lowest elevation within the Riszat are the areas with the most salt, making it even more evident that salt water once consumed and settled within this structure. And you'll also see it noticeably at the southern entrance, respectively. It's worth noting that the highly respected Randall Carlson himself has analyzed this site and stated that it is a location of cataclysmic water erosion. He actually went into detail about this on his own YouTube channel, and I highly recommend you check it out, and I'll leave a link in the description down below. But let me play a couple short clips so you can hear it directly from him. Okay. And in fact, I'll show you in a minute, it looks like there was evidence for extreme floods over this whole landscape. You can see incised by erosion. This is obviously water erosion here. And he goes on to make the comparison of the massive recessional cataracts found at Dry Falls in Washington State, which were caused by cataclysmic flooding at the end of the last ice age. Well, it turns out that the Riszat itself has the same type of water erosion as well, as he points out here. Which is very interesting. You see what Tutaj mowa jest o katastrofalnej erozji wywołanej wodą, co tłumacząc na po prostu język potoczny, mowa tutaj jest o ogromnej powodzi, a w zasadzie czymś, co bardziej wygląda jak fala mega tsunami lub coś podobnego. I w naszych niektórych badaniach przebiegu katastrofy, aspekt wody się oczywiście pojawia, ale co ciekawe w ogóle bardzo też się pojawia aspekt ziemi, błota, woda zmieszana, gigantyczne, szybko przemieszczające się masy takiego, woda plus wszystko, co woda jest w stanie unieść, przemieszczać, czyli właśnie tak naprawdę to ziemia. I w połączeniu z jakiegoś rodzaju wstrząsami sejsmicznymi. Więc mamy tutaj do czynienia z aspektem przemieszczania się gwałtownego gigantycznych mas wody w połączeniu z przemieszczaniem, prawdopodobnie przemieszczeniem tektonicznym. Prawdopodobnie tam podczas tego kataklizmu również dochodziło do
potężnych ruchów tektonicznych, które spowodowały ostatecznie też wypiętrzenie tego terenu w tym momencie. Przypominało to no, takie filmy katastroficzne, jak kojarzycie chociażby 2012 czy tam inne, gdzie widzimy tego rodzaju falę, która zmywa całe góry, dosłownie zmywa całe góry. Potrafi swoim uderzeniem przemieszczać masy lądu wręcz. Coś takiego się tam What odbyło. actually looks like recessional cataracts. Yeah. So the stripping and exposure of this feature may have involved catastrophism. Now, hold on to that thought because he goes on to point out that you can even see the landmark water ripples created from immense levels of water flow all around the Riszat, which matches the landmark ripples observed in the northwestern United States in the same exact region as the Dry Falls recessional cataracts as I just shared. The pictures you see here are at the Missoula floodplains in Washington state and Montana, which Randall Carlson was discussing. And those massive ripples are hundreds of feet wide and can only be appreciated from the air as they are that big, which further illustrates the level of cataclysmic flooding this area once endured some 12,000 years ago. And real quick, just for frame of reference, compare the small ripples we've all seen at the beach. And in fact, just the other day, I had a great synchronicity while I was walking my dog along a canal and noticed the same small sand ripples at the bottom. So now listen to what Mr. Carlson shares with us about the Riszat. Look right here. You see the current ripples? Now there's sand between them, but if these are similar to the current giant current ripples we see out in Washington and Montana, and notice the texture here, passing over the region out to sea, right here. And if we zoom in, Tu mamy ewidentnie pozostałości geologiczne przemieszczania się ogromnych mas wody, ale to po prostu gigantycznych. Tutaj to są zdjęcia satelitarne z kontynentu Afryki Północnej, częściej właśnie Afryki Północnej. To są ogromne połacie lądu. I właśnie wcześniej było pokazane, jak się kształtują takie, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski język, takie wydmy, takie wiecie, zniekształcenie terenu pod wpływem właśnie przemieszczającej się gwałtownie wody. I tutaj mamy analogicznie, tylko na skalę po prostu gigantyczną. Okay. yeah, so this is southwest of the actual structure. To oznacza, że masa wody, która się tamtędy przetoczyła, była po prostu ogromna. So what it appears to me is sometimes you had tremendous processes at work here. Oh yeah, look at this, a beautiful, oh man, there it is. Wow. There it is. Wow. Yeah, Yeah. Intense. Now, something that Randall makes no mention of is the existing salt found all around this area, including the images he shares on screen, as you can observe throughout this image in the area, all those white blemishes. We can even reference Jeszcze ponadto tutaj jest wspomniane, że pozostałości sól po prostu w tych miejscach osadzona, sól morska, sól z oceanu, tak? Więc no mamy absolutne, moim zdaniem, niezbite dowody tego kataklizmu. the nearby Tashit, Mauritania salt caravans I shared a few moments ago. All of those white blemishes are surface level salt, and I'd be very curious to hear what Randall Carlson's thoughts are on this important detail. Again, this is how you know the Riszat was consumed by the ocean within the last 12,000 years by some unknown cataclysmic flooding event, because let's not forget that the latest scientific studies have proven that the Sahara Desert was a lush green tropical paradise up until around 11,600 or so years ago, which is when it started to become the vast desert we all know today. Dokładnie. Tutaj z MIT, prestiżowej uczelni amerykańskiej, właśnie artykuł. Ja miałem okazję prawdopodobnie czytać jego tłumaczenie w jednym z polskich portali informacyjnych odnośnie tego, że Sahara była zielonym miejscem i nawet czas pustynnienia się
zgadza. And the sands of the Sahara are known to have come from the ocean after this transition to the desert happened, and the fact that the sand has salt on top of it is how you know that the ocean flooded over this region far more recently than most realize. You see, most have assumed that the last time North Africa was under the ocean was between 50 and 66 million years ago. And that was the time of the Trans-Saharan Seaway. But notice that this seaway does not annotate it going over the area of the Rishat structure. Rather, it goes south. Yet, clearly, the same landmark evidence of cataclysmic flooding did flow over the Rishat, which is evident, and also confirmed by experts such as Carlson himself, which indicates that something else, something separate, happened over this area far more recently. And the fact that these landmark water ripples still exist in the same fashion as the identical ripples in Washington state only further adds to the corresponding evidence that something happened over the Rishat at that same period of time. And these features of water erosion would have surely been eroded long ago, especially when we consider that the Sahara is confirmed to transition back and forth from lush green jungle to desert every 20,000 years. And that's according to a study by MIT, by the way. But that by itself would constantly be changing the surface of this region. I mean, think about that. With all the constant changes we now know that the Sahara endures, to even suggest that the area around the Rishat hasn't changed in the last 50 to 66 million years ago is basically like saying that nothing has changed here since back of the time of the dinosaurs, which of course would make no sense. And to be fair, nobody is actually suggesting that directly. However, that would have to be the case if what they were saying were correct, and it obviously isn't. There's obviously more to the story, as clearly something happened to North Africa far more recently. And when we discuss cataclysmic flooding 11,600 years ago, let's compare that to the time frame to other separate declassified CIA documents that I also discussed in a different video a couple years ago. There is a book called The Adam and Eve Story, which was discussed in a secret CIA meeting some 50 years ago, and the book itself was not classified, as some have thought, but the reason why this book was discussed in a CIA meeting in the first place. Tutaj wchodzi wątek, który po prostu jest sam sobie bardzo zagadkowy, bardzo ciekawy. Wątek tajemniczej książki, którą zainteresowało się znowu CIA i której treść została ocenzurowana i książka miała mega perypetie. Posłuchajmy dalej. Is still classified. But in that book, the author, Chan Thomas, described events that happen routinely on Earth that cause biblical levels of ocean flooding over entire continents. And look at the date on that. Identical to the 11,600 year date I've just been discussing. Tak, słuchajcie, ta książka jest, ja na nią trochę poluję, ale i tak mając świadomość, że ta książka, to wydanie, które potem zostało wznowione, ono było już wznowione w wersji ocenzurowanej. Tam było coś więcej, czego po prostu wywiad amerykański, rząd zatroszczył się, żeby broń Boże nie było o tym informacji publicznej. Więc prawdopodobnie czytając tą książkę obecnie można znaleźć tam pewne wskazówki, tak jak tutaj właśnie autor odnosi się do tego, natomiast prawdopodobnie tam było coś więcej. Ciekawe co. And keep in mind, this book was written 50 plus years ago, so where it says 11,550 years ago is actually the same date today. But, I mean, come on, what are the odds of that? The same date described continental flooding, and here we have the Sahara Desert that looks like it was obliterated by a continental-sized flood. And if you haven't watched my video on that, go check it out, as it's becoming increasingly clear that there is a connection to what we're seeing at the Rishat and North Africa. Ja oczywiście pod materiałem zalinkuję materiał oryginalny. Będziecie mogli sobie, jeżeli będzie Was to ciekawić, na kanale
właśnie poszukać tych dodatkowych informacji. And that's not all that's to be said about the 11,600 year date, as it is the same exact date that Atlantis was said to have been destroyed, as Solon went to Egypt in 600 BC and was told that Atlantis had been destroyed precisely 9,000 years earlier. Well, 600 BC is 2,600 years ago from today, and then add the 9,000 years on top of it, and it equates to precisely 11,600 years ago. That is far too precise to be a coincidence, and if you ask me, it is legitimate evidence that To, że ostatnia duża katastrofa globalna miała miejsce około 12 tysięcy lat temu, w zaokrągleniu, 11-12 tysięcy lat temu, jest na to masę różnych ciekawych informacji. I to, co dzisiaj znamy jako historię cywilizacji ludzkiej, tak naprawdę jest głównie właśnie z tego okresu po. Jest bardzo niewiele informacji przed, ale co jest jeszcze ciekawsze i jeszcze bardziej komplikuje wszelkiego rodzaju badania i dociekania prawdziwej historii i początków historii gatunku ludzkiego, to jest to, że bardzo dużo jest wskazówek, że takie kataklizmy odbywały się cyklicznie i było ich w historii Ziemi co najmniej kilka w czasie, kiedy prawdopodobnie mogła istnieć rozwinięta cywilizacja na Ziemi. W związku z tym mamy sporą trudność obecnie w dotarciu, przynajmniej fizycznym dotarciu, do pozostałości poprzednich cywilizacji, jeżeli co pewien czas cywilizacje były dosłownie zmiatane z powierzchni Ziemi, resetowane i jedynie jakieś niedobitki odtwarzały cywilizację. Tutaj nawet nie chcę wchodzić w koncepcję podróży kosmicznych i ewakuacji części mieszkańców po to, żeby potem zasiedlić. Tutaj w grę wchodzą naprawdę bardzo mocno kosmiczne i science fiction tematy. Tak czy inaczej, uważam, że powinniśmy jak najbardziej badać temat katastrof tego typu. Raz, po to, żeby poznać historię i z niej się uczyć, ale właśnie też po to, żeby zdobyć wiedzę, która pozwoli ludzkości lepiej przygotowywać się na przyszłość, żeby nas to nie zaskoczyło, bo tutaj taka myśl mnie nachodzi, że z naszych badań upadku Atlantydy bardzo jasno wychodzi, że katastrofa zaskoczyła większość mieszkańców, zaskoczyła. Mówi się, pewnie słyszeliście te historie, że takie historie odnośnie tego, że Atlanci zrobili coś nie tak, co doprowadziło do kataklizmu i że tak naprawdę sami sprowadzili ten kataklizm na siebie. To jest zagadnienie, co do którego może kiedyś indziej się odniosę, bo ono jest po prostu rozległe. Tutaj dzisiaj i tak ten materiał będzie całkiem spory, ale chcę tylko wam zwrócić uwagę na to, że jedno drugiego nie do końca wyklucza, ale te rzeczy mogły się dziać niezależnie. I z mojej perspektywy, moich obserwacji, moich wniosków wynika, że cywilizacja Atlantydy w jej końcowej formie, końcowym okresie miała wewnętrzny konflikt i następował pewien właśnie rozpad i konflikt społeczny, ale niezależnie od tego wydarzyła się katastrofa w cudzysłowie naturalna, która zmiotła tą cywilizację. I kto wie, czy gdyby nie ten wewnętrzny konflikt cywilizacji atlantyckiej, czy nie udałoby się przygotować na to lepiej. Niestety Atlanci byli zajęci tym właśnie wewnętrznym sprzeczaniem się, wewnętrznym konfliktem i efekt był taki, że bardzo niewiele z tej cywilizacji ocalało po kataklizmie. Coś tam ocalało, bo dotarło do Egiptu, ale to innym razem. Atlantis actually existed. But if that's not overwhelming enough,
The 11,600 year date is also the same exact timing of the Younger Dryas climate catastrophe that occurred 11,600 years ago and instigated what is referred to as Meltwater Pulse 1b. There was a sudden and rapid rise in global sea levels at the end of the last ice age and again 11,600 years ago. All of the dots connect here, and it's apparent for all who have eyes to see. Something really bad happened on Earth at that period of time, and it's weird that this isn't discussed in more headline news. But now going back to the discussion of the Riszat being the location of Atlantis. Wiecie, dlaczego są takie rzeczy dyskutowane? Kwestie tych kataklizmów globalnych nie są publicznie dostępne ze względów na może nie tyle panikę, co naprawdę zachwianie psychologią ludzi generalnie. Dlaczego? Dlatego, że łatwiej jest przyjąć do wiadomości ludziom wiarę w to, że jakaś cywilizacja popełniła błąd i sama na siebie wykreowała, doprowadziła do jakiegoś samozagłady. To jest coś, co jeżeli ludzie to przyjmą do wiadomości, to pomyślą sobie, dobrze, wystarczy, że nie będziemy robić tych samych błędów, tych samych głupot i okej. Albo inna jeszcze wiara bardziej religijna, że cywilizacja grzesząc sprowadziła na siebie gniew boski i teraz wystarczy, że nie będziemy popełniać tych samych błędów, to wszystko będzie dobrze. Natomiast to, z czym najgorzej sobie radzi psychika ludzka, to jest widmo katastrofy, na którą nie ma się wpływu. I jeżeli byśmy wiedzieli z całą pewnością, mówię tutaj o społeczeństwie szeroko, że w przeszłości dochodziło do resetów cywilizacji, którym cywilizacja nie była w stanie zapobiec, to naprawdę to prawdopodobnie mogłoby właśnie zachwiać stabilnością psychiczną gatunku ludzkiego w jakimś tam stopniu. Myślę, że to jest jeden z powodów, dla których to jest tak niepopularny temat, ale ja wierzę osobiście, że przynajmniej w gronie osób bardziej świadomych, bardziej zainteresowanych, właśnie zdobywanie takiej wiedzy i tej świadomości jest potrzebne, bo autentycznie dzięki temu możemy żyć bardziej świadomie i bardziej świadomie też planować chociażby rozwój też samej cywilizacji. I wiemy też z historii, że były pewne cywilizacje, które prawdopodobnie przewidziały nadchodzący kataklizm i celowo zabezpieczyły pewne swoje osiągnięcia w taki sposób, że właśnie przetrwały one do naszych czasów, o tym kiedy indziej. Many will say that since it's currently more than 1,200 feet above sea level and that it's not an island and that there are no remnants of destroyed structures here, how could it possibly be the location of Atlantis? Well, this is actually very easy to explain, and it's apparent that the region of Northwest Africa has lifted. The existing salt is there. The ocean did indeed go over it. It's funny how people will claim that the Riszat could not have been at sea level, yet they never mention the existing salt all around the area, including within the Riszat. But when we consider that the whole region is known for its volcanic activity, including the various island chains off the west coast of Africa and the massive Atlas mountain chain located north of the Riszat, and the very fact that the Riszat structure itself is considered to be the result of repeated volcanic activity, as it was said to have been lifted and collapsed multiple times over, thus creating the ring structure we see today. It's more than appropriate to assume that the surrounding area has subsequently been lifted as well, because that's exactly what volcanic activity does. Tutaj jest wspomniane właśnie, że te pierścienie prawdopodobnie powstały na skutek już wcześniejszej aktywności wulkanicznej w tym regionie. Więc tutaj mamy jeszcze dodatkowy czynnik właśnie wulkaniczny, czyli geologiczny, sejsmiczny, który się pojawia w tym wątku katastrofy Atlantydy. Lifts the ground in the surrounding area, and most people understand this, but to paint you a picture of what's possible, let's just consider the extraordinary case of the Paracutan volcano in Mexico.
On February 20th, 1943, a volcano suddenly started to develop on a farmer's field, and the cone rose to nearly 1,500 feet or 450 meters from its base in the very first year. So the fact that the Riszat is less than 1,300 feet above sea level is completely feasible to have been lifted over the course of some 12,000 years, even when we consider the lower global sea levels at that time. Again, I don't know what happened to North Africa 11 to 12,000 years ago, nor do I know what happened there in the 10,000 years since. But the very fact that the sand is there and the salt is on top of it says it all. But people will say, if this was indeed the location of Atlantis, then where are the artifacts and remnants of destroyed buildings? Well, considering that the massive flooding stripped away the bedrock itself, that means that everything that would have been built above it would have been swept away along with that bedrock that once sat on top of. So here's a short clip of Mr. Carlson addressing this. It does appear that there were extreme floods and fluvial erosion over the plateau that would have been ultimately responsible for exposing the core of this unique structure that would have been buried beneath, many hundreds of feet, maybe thousands of feet of bedrock at one time. Clearly, if flooding occurred that was strong enough to strip bedrock, you're not going to remove the bedrock without removing everything else that was on top of it. It's the same concept of the so-called tablecloth trick, except that that trick obviously wouldn't work in the case of catastrophic flooding. So if we're talking about removing hundreds and possibly even thousands of feet of bedrock, there would be no structures left to be found. No, dokładnie. Dokładnie. To jest odpowiedź, dlaczego tam nie znajduje się żadnych artefaktów, żadnych elementów budownictwa, sprzętu, czegokolwiek. Dlatego, że siła, z jaką przetoczył się kataklizm po tym miejscu, zmiotła nie tylko to, co było wybudowane, to było mniej niż domek skarb, to było mniej niż zapałki po prostu ułożone gdzieś tam jedna na drugiej. Ten kataklizm zerwał część lądu, część tego terenu, który tam się znajdował. Więc to jest absolutnie gigantyczna siła, która nie pozostawiłaby w tym miejscu, w tym konkretnym miejscu nic z tego, co tam było wybudowane. In fact, it would have been swept away into the Atlantic Ocean, which plummets to depths exceeding 11,000 feet, or more than 3,400 meters, not far off the coast. Even the shallow-looking areas you see here are at depths of more than 1,000 feet, practically instantly off the coast of Africa. So any stone block from buildings would have been pummeled to pebbles long before then, and making it highly unlikely for anything to ever be found. But still, who knows what could be laying at unknown depths under the dirt in the area between the Riszat and the Atlantic Ocean. But that aside, here's another interesting point to be made. People will say that since the Riszat is not an island, and since it's not located west of the Pillars of Hercules or the Straits of Gibraltar, it could not be the location of Atlantis. However, keep in mind that the Empire of Atlantis was made up of 10 kingdoms. For example, I shared that Atlas was the firstborn and was ruler of the capital, but Gades was the secondborn, and there is a region in southern Spain just outside the Straits of Gibraltar that once had that exact same name. What are the odds? I would argue that this whole region was the area where we would find the 10 kingdoms that make up Atlantis. I simply suggest that the Riszat would be the most likely location for the capital. And if that's the case, the locations of the other 9 kingdoms would surely be within this region. And I must mention that Randall Carlson puts forth an excellent argument for considering the Azores, which is an island chain found directly west of the Straits. However, many people are looking for an island that's now at the bottom of the ocean. However, we must consider that this is a 12,000-year-old story that was passed down by numerous people in multiple different languages. And so now here is one huge detail that is either unknown or not shared by researchers, which is that the ancient Greek word that was used by Plato to describe island was the word Nessos. Well, you might be quite surprised to know that the word Nessos actually had 5 meanings to the ancient Greeks, including the words island, promontory, peninsula, coast,
and even land within a continent that is surrounded by lakes, rivers, or streams. My goodness, that certainly qualifies the Riszat structure. People in modern times allow themselves to get caught up by the word island without thoroughly researching the history of its translation. And another profound detail why we should not be looking for Atlantis at the bottom of the ocean is because when you specifically read what Plato actually wrote in describing Atlantis' final resting place, he states, quote, "And the island of Atlantis was similarly swallowed up by the sea and vanished. This is why the sea in that area is to this day impassable to navigation, which is hindered by mud just below the surface, the remains of the sunken island." That in no way describes an island that sank to the bottom of the ocean. Furthermore, if you go to the Z tego opisu Platona wynika, że ten teren był był taki bagnisty się zrobił przez pewien czas. Tam była jeszcze woda, tam jeszcze można było pływać, ale było bardzo dużo mielizn, tam nie było wcale głęboko, więc nie ma mowy o zatonięciu w oceanie wyspy Atlantyda. Tutaj ewidentnie wskazuje na to, że tam się nie dało potem żeglować, bo po prostu woda była, ale jednocześnie było masę tego mułu naniesionego, było bardzo płytko, bardzo grząsko, także zupełnie zmienia to tą historię uproszczoną, którą nam sprzedał Disney i inni o tym, że Atlantyda była jakoś wyspą na oceanie i ona zatonęła głęboko. Nic po prostu z tych rzeczy. Temple of Horus in Edfu, Egypt today, the ancients carved in stone that they had came from the primeval ones, who were survivors of an island that was destroyed in a cataclysm, and they specifically stated that all that was left of that land were the reeds, which is grass, that was still penetrating through the water where it had been submerged, meaning that it was at such shallow depths that the grass could still be seen. Dokładnie. Myślę, że to jest bardzo wymowne, że po zatonięciu Atlantydy ona tak zatonęła, że w sumie to jeszcze trawa wciąż wystawała ponad wodę, więc... Even Graham Hancock has discussed this in detail in lectures as well as in his book, Magician of the Gods, which I highly recommend. But the point is that the destroyed capital is not at the bottom of the ocean, and it was never said to be. Unfortunately, many researchers and scholars in modern times have deviated from the actual wording of Plato and did not go to the extent to thoroughly research the ancient translations of his specific wording. Hence why, despite the extensive underwater searching for Atlantis over the past several decades has led to nothing. But an impassable barrier of mud would be exactly what we could see within the hundreds of miles of dirt found between the Riszat and the Atlantic Ocean. No właśnie, a propos poszukiwań Atlantydy, przecież ile było ekspedycji, ile było badaczy, którzy próbowali w oceanie po prostu lokalizować, szukali w oceanach, w morzach pozostałości Atlantydy, a to po prostu mamy tuż pod nosem, widać gołym okiem to, co pozostało. We must consider the significance of that this is a 12,000-year-old story and that lost in translation is a very real thing. In fact, I would argue that there is a 0% chance that every single part of what Plato wrote could be 100% accurate. In fact, Plato specifically told us that in the Critias. Quote, "I have described the city and the environs of the ancient palace nearly, so not perfectly, in the words of Solon," and here's the big part, "and now I must endeavor to represent to you the nature and arrangement of the rest of the land." That's straight from the Critias itself, which, by the way, is an uncompleted book that just cuts off in the middle and the rest is missing. So that's a mystery in itself, but we don't even have the entire dialogue of what he said about Atlantis. But here, Plato is literally telling you that he either can't read, translate, or decipher various parts of Solon's notes. Yet, some people have chosen to take his words completely at face value, and let's not forget, guys, that Solon lived 200 years before Plato. Think about how many words have changed in your own language within the last couple hundred years. I mean, heck, if I go and read
notes from the founding fathers of the United States in the 17 and 1800s, you know, like, go read that stuff and look at how many words have changed you don't understand, or they say things that are just totally different than today. So again, considering this is a 12,000-year-old story, passed through numerous languages, or at least a few languages over that period of time, lost in translation is just a real thing. But to make one last point on this, to nail the coffin on the point that I'm making here, is that consider that according to the Math Association of America, scholars disagree greatly on the length of the ancient Greek measurement of the stade, and go on to say that there are at least 6 different variations of the ancient Greek stade measurement. Again, this is what lost in translation looks like. We can't even conclude measurements details of 4,000 years ago, so why on earth would people assume that a 12,000-year-old story that's been passed through multiple languages would be totally correct? All of this is even more reason to not bother debating the described measurements of Atlantis. In fact, I'm quite amazed that people have used this as an argument against the Riszat, as they completely ignore the scientific fact that the bedrock that makes up the Riszat itself was stripped by cataclysmic flooding. Consider that the hills which make up the rings of the Riszat would be thinner at the top, as it's like a hill, and we all know how hills work, and it's wider at the bottom. But now that we've heard and know that the flooding has stripped the bedrock off the top, that throws off the measurements from when it was covered with water. It would have been wider at the bottom, but that's not the part they'd be measuring. They'd be measuring the point of that's above the water. Do you see what I'm saying? Listen to this clip by Randall Carlson that explains the point I'm trying to make here involving the bedrock being stripped away. To me, then, what that suggests is that you had this fluvial event or events that stripped away the overlying layers of rock to expose this core of this thing, which is, again, if you picture that it domes up, the dome essentially, picture a large pimple, right? And then if you shear the top of it off, what's going to happen is you're going to see a ringed structure. Does that make sense? Now, he was not describing that in regards to the measurements of Atlantis, but it's a crucial point in explaining that the measurements would have to be off, knowing that the bedrock was obliterated away. So for the several reasons I just mentioned above, I do not think that the size of Atlantis is something that can be accurately or even appropriately debated. But lastly, modern-day naysayers won't even debate any of the amazing details discussed in this video, as they simply say that Plato made up the whole thing. They mention that some of his works were allegorical fiction, and thus, for some bizarre reason, they basically claim that the story of Atlantis must be fiction as well, despite the fact that Plato very specifically describes that it was indeed true. But many modern scholars will cite the example of Plato's allegory of a cave, which, as you may notice, literally has the word allegory in the title itself. I mean, Plato's telling us it's fiction, whereas he did not say that about Atlantis. And what's so ironic about this is that Plato is literally describing the same mentality of the modern-day naysayers. I mean, it's kind of hilarious, which is why I created an advanced math formula to articulate that, as you can see here. Ha, ha, ha. Well, okay, so this has gone a bit long, so I want to wrap it up. And there's just so much more to be said, so this will not be my last video on this topic. But leave a comment and share what your thoughts are on all of this. I mean, going back to the declassified files, why is some of that still redacted? Share your thoughts on all of that and what all the other details in those files. Come on, I didn't even discuss all the other sites that were studied. So come on, internet, have at it. Let's see what we find about this thing. But again, leave a comment, let me know your thoughts. But also, let me mention, I am going to Peru to see Machu Picchu and Cusco and other places this August. I'm going with the legendary Brian Forrester, as well as Ben from Uncharted X. If you're interested in going on this trip, a few spots have opened up on the tour, so check out the link in the description. And I'm also going back to Egypt this October. Dobrze, tutaj jest już końcówka materiału, więc na tym myślę, że możemy zapauzować i zakończyć. Link będzie w opisie do oryginału, do pierwowzoru. A wy dajcie mi znać, czy chcecie więcej takich tematów i takich właśnie materiałów na kanale, w których omawiam i odnoszę się do różnych znalezisk, odkryć, teorii, wiadomości także, a w zasadzie jest przede wszystkim spoza głównego nurtu. Jeżeli macie jakieś materiały, które chcielibyście, żebym skomentował, napiszcie mi o nich w komentarzach tutaj.
podając zarówno link do danego materiału oraz kilka słów, dosłownie zdanie czy dwa, jakiś akapit, na temat tego, dlaczego konkretnie tą rzecz uważacie, że warto by było, żebym się do niej odniósł tutaj na kanale Polskiego Instytutu Remote Viewing. Wybieram te materiały, które w jakiś sposób wiążą się z naszymi badaniami, w jakiś sposób rozszerzają i uzupełniają wiedzę związaną z historią ludzkości, potencjałem ludzkości, naszymi możliwościami i właśnie całym rozwojem, który jest po prostu fascynujący. Nasza historia jest dużo dłuższa, dużo burzliwsza, dużo ciekawsza, niż nam się mówi, a wiedza o tym może nam pomóc lepiej konstruować naszą filozofię, nasze działania i budowanie lepszej przyszłości. Zapraszam również oczywiście na zajęcia remote viewing, na których możecie się nauczyć, jak prowadzić właśnie wglądy remote viewing. W obiektywnych warunkach możecie się przekonać, że jesteśmy w stanie jako ludzie pozyskiwać informacje drogą percepcji pozazmysłowej i jak się okazuje, często właśnie znajdujemy później jakiegoś rodzaju też materialne z czasem potwierdzenia, nawet tych rzeczy, które wydają się, że są to wglądy w tak odległą, na przykład przeszłość, że już tego nie możemy wiedzieć, a jednak wystarczy nam wskazać temat, wskazać cel, jak chociażby dzięki zapiskom Platona temat Atlantydy i możemy zacząć badać, a potem często się okazuje, że dalsze jakieś odkrycia jednak niosą potwierdzenia naszych pewnych informacji, a z kolei nasze informacje rozszerzają, bo mówią więcej poza to, co zachowało się w formie fizycznych artefaktów, znalezisk geologicznych, informacji i tak dalej. Także serdecznie zapraszam na zajęcia online z remote viewing. Będzie link w opisie, zresztą zawsze jest tutaj na kanale, jest link do strony internetowej, również naszej, na której możecie również pobrać bezpłatny e-book mojego autorstwa wprowadzający w zagadnienie tematyki remote viewing. Z niego możecie się dowiedzieć po prostu podstawowych informacji o historii, tym jak działa remote viewing, jak było wykorzystywane, jak można wykorzystywać remote viewing i tak dalej, i tak dalej. Łapka w górę pod filmem, subskrybujcie również kanał i kliknijcie dzwoneczek powiadomień, dzięki temu będziecie wiedzieć o nowych rzeczach, które dodaję na kanale. Piszcie swoje propozycje, czego byście chcieli tutaj troszeczkę więcej. Jak Wam się podoba ta dotychczasowa właśnie nowa formuła? A tymczasem do usłyszenia, trzymajcie się ciepło, cześć.